yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber koyu mavi renkte bir slime yapacağız. Hemen başlayalım. Öne gelin. Evet. Malzemelerimiz kaşık, kap, guaj boya koyu, guaj boya İngilizcesi dark blue, tutkalımız, tıraş köpüğümüz ve son olarak da boraksımız. Hemen başlayalım. Eşyalarımızı yan tarafa çekiyorum. Evet, ilk önce tutkalımı dökmekle başlıyorum. Tutkalımın markası Mona Lisa marka. Tutkal. Hemen dökeyim. Bir dakika. Evet. Yeterli olacak. Şimdi hemen tıraş köpüğümüzü koyuyoruz. Nivea hassas tıraş köpüğü bu arkadaşlar. Hassas ciltler için önerilmiş bir tıraş köpüğü. Karıştırıyorum. Sarı olacak. Açık sarı olacağı için ben zaten kullanıyorum. Guaj boyama açık sarı olacağı için kullanıyorum. Bu arada guaj boyalarının hepsini birden göstereceğim şu anda. Şöyle. Koyu mavim de buradaydı. 3,5 lira. Dediğim gibi diğer videomda da. Bunları koyuyoruz. Şimdi iyice bir daha karıştırıp guaj boyamızı ekleyeceğiz. Evet, guaj boyamızda sıra. Koyu mavi. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz daha döksem mi? Dökeyim mi? Hadi alayım. Evet. Hemen verdik. Evet arkadaşlar, son olarak şimdi boraksımızı eklemeye başlıyoruz yavaşça. Evet, biraz çok döktüm. Yavaş yavaş döküyoruz. Evet. Karıştırıyoruz. Birazcık daha boraks alalım. Evet. Evet. Olmaya başladı. Yani çok olmaya başladı. Hoppala. Arkadaşlar, arkadaşım var yanında. Kardeşi gülüyor. Çok sinirim bozuldu şu anda. Evet. Şu anda slime'ımız olmuş durumda. Birazcık daha burası. Oo, bayağı döktük. Yanlışlıkla bayağı geldi yani. Rengi gözüküyor mu renkler? Evet, tamam. Tepsimizi alabilir miyim oradan? Arkadaşlar parkelere yapışmaması için tepsi alıyorum.
gelişmem lazım. Oynamamız için. Birazcık boyası olmak istiyorum. Oo, arkadaşlar. Baya borax gitti. Evet. Oynayalım. Çok borax gitti. Ama slime'ımız oldu. Şimdi birazcık oynayalım. Daha güzel bir kıvama getirmemiz lazım. Koptu. Şimdi dikmekteyiz. Evet arkadaşlar, bu renk slime'ımız çok muhteşem bir slime oldu. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.